Цӕгат Ирыстоны федералон ӕмӕ национ проекттӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд кӕй цӕуынц, уымӕн ивгъуыд аз ӕвдисӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, социалон къабаз, фӕндӕгтӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕтты аивдзинад, спорт. Алы къабӕзты дӕр цӕуынц зынгӕ ивддзинӕдтӕ. Уыимӕ канд Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ дард районты ӕмӕ хъӕуты дӕр. Дарды кой скодтам ӕмӕ мӕ абон фӕнды Мӕздӕг ӕмӕ Мӕздӕджы районыл аныхас кӕнын. Фарон мартъийы Мӕздӕджы райрӕзты тыххӕй фыст ӕрцыд сӕрмагонд районы социалон-экономикон рӕзты пълан. Ӕххӕстгонд цӕудзӕн дыууӕ минӕм дыууынӕмӕй 2000 дыууын цыппӕрӕм азы онг. Ӕппӕт хатдзӕгтӕм ӕркӕсгӕйӕ та фидарӕй зӕгъӕн ис, Мӕздӕг дард ран у, зӕгъгӕ, уый бынтон раст ныхас нал у. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ис районы, цӕмӕй у сӕ бон раппӕлын, цӕуыл ма бакусын хъӕуы, ууыл цӕудзӕн ныхас а-изӕры рады. Абон та не студийы уазджытӕ сты Мӕздӕджы минӕвӕрттӕ. Бӕзыты Ларисӕ, Мӕздӕджы муниципалон сконды депутат ӕмӕ не мкусӕг уацхӕссӕг, Къалаты Артур, футболон командӕ Мӕздӕджы тренер ӕмӕ Бестауты Эрик, Мӕздӕджы районы центрон рынчындоны сӕйраг дохтыры хӕдивӕг. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ уыл уӕлдай цин кӕнын, уымӕн ӕмӕ Мӕздӕджы районы минӕвӕрттӕ нӕм арӕх уазджытӕ не сты, куыддӕр афтӕ рауад. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр хуымӕтӕджы не ской кодтон, цавӕрдӕр рӕстӕг, растдӕр зӕгъгӕйӕ та бирӕ азты Мӕздӕг нымад уыди дард раныл. Ома йӕм бирӕ цӕуын хъӕуы, ӕгӕр дард у. Фӕлӕ ныр тагъд рӕстӕджы Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕзындзӕн фӕндаг, цыбырдӕргонд, цыбырдӕр рӕстӕг, цыбырдӕр фӕзуат ахсдзӕн. Ӕмӕ ныр, куыд загътон, ӕрдӕбон Мӕздӕг дард раныл нымад нӕ цӕудзӕн. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ, кӕд ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм фӕндаг, Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ фӕндаг мӕнӕ-мӕнӕ байгом уыдзӕн, зӕгъгӕ, ног азы агъоммӕ, уӕд не срӕвдзи ӕви цӕуыннӕ байгом и, Ларисӕ? Ды уый, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр зондзынӕ. Нӕма байгом и, мӕнӕ бӕрӕгбӕттӕ сбирӕ сты, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ адон гыццыл-гыццыл куы фӕфӕстӕдӕр уой ногбоны, ногбонтӕ ӕмӕ ног азы бӕрӕгбӕттӕ, уӕд фӕндаг дӕр райгом уыдзӕни, цӕттӕ у. Махӕй дзы чидӕртӕ ӕрцыди уыцы фӕндагыл. Афӕлвӕрдтат, Афӕлвӕрдтам, хо. Ӕмӕ цӕттӕ у цӕуынмӕ. Цыбырдӕр у зынгӕ, Ӕмӕ мӕнӕ гъер Мӕздӕджы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ культурӕйы кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц, цӕмӕй йӕ ӕхсызгонӕй байгом кӕной уыцы фӕндаг ахӕм рӕсугъд уавӕрты. Цы тынг ӕхсызгон хабар у. Фӕлӕ фӕндаджы кой скодтам ӕмӕ ам та ӕнӕ ӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй, куы йӕ арӕзтой, уӕд иуафон бахъыгдардтой рагон ингӕнтӕ дӕр. Цы баисты уыцы хъуыддагӕй, цавӕр хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты? Ӕрцыдысты ахӕм хатдзӕгмӕ, мӕ уыцы ингӕнтӕ кӕм уыдысты, уым уыди фӕндаг. Ӕмӕ уыцы фӕндаг куы райдыдтой калын, уӕд, уӕд та рабӕр, ингӕнтыл конд кӕй уыди, уый дзы рабӕрӕг и. Ӕмӕ нӕ историктӕ дӕр, археологтӕ дӕр иумӕйаг хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ загътой, тыхст мӕнӕ афтӕ фӕндагӕн йӕ цыд аивӕм, зӕгъгӕ, ахӕмӕй дзы ницы ис, ӕмӕ дзы археологон раскопкӕтӕ ӕрцыдис ӕмӕ ногӕй йӕ фӕндаг аразын райдыдтой. Ӕмӕ уый дӕр фӕци конд, ӕмӕ кӕм уыди зӕронд фӕндаг, уымӕй фӕстӕмӕ скодтой. Ома ахуыргӕндты ӕмӕ аразджыты бынат кӕрӕдзиуыл сбадти, ӕмӕ кӕрӕдзимӕ Зилгӕйы фӕрстыл цыди, мах куы рцыдыстӕм, уӕд Зилгӕйӕн хъӕууылты рцыдыстӕм. О, уый та Зилгӕйы фӕйнӕ фарс цӕуы. О, ног, ног фӕндаг. Мӕ уылты нӕма рацыдыстӕм. Нӕхи цӕстӕй цы федтам, уый дын дзурын. Уый хорз у, уый ӕхсызгон у. Нӕ ныхас дарддӕр акӕныны размӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм цыбыр видеоӕрмӕгмӕ бакӕсӕм Мӕздӕджы тыххӕй. Ома, Мӕздӕг цавӕр уыди, йӕ истори, йӕ историон цаутӕ не ппӕтӕн, нӕ фылдӕрӕн зонгӕ сты. Фӕлӕ ныртӕккӕ та Мӕздӕг цавӕр у ӕмӕ цӕмӕй цымыдисаг у, ууыл бакуыста ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ ӕмӕ кӕддӕра рӕсугъд ӕрмӕг бацӕттӕ кодта ӕви нӕ, уымӕ иумӕ бакӕсӕм. Цӕгат Ирыстоны горӕтты хсӕн Мӕздӕг йӕ фӕзуатмӕ гӕсгӕ ис дыккаг бынаты. Фӕзындис 1730 азы императрицӕ Екатеринӕ Дыккӕгӕмы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Тынг ахъаз уыд канд Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы экономикӕйӕн дӕр. 1825 азы онг Гуырдзыстонмӕ фӕндаг Мӕздӕджы уылты цыд. Горӕты уазӕгуаты бирӕ хъуыстгонд адӕм уыд. Ныр горӕты уымӕн бирӕ ӕвдисӕнтӕ фенӕн ис. Семӕ баст бынӕттӕ, алыхуызон равдыстытӕ, цыртдзӕвӕнтӕ. Мӕздӕджы истори хъӕздыг у революцион, хӕстон ӕмӕ фӕллойы цаутӕй. Ныртӕккӕ та дзы лымӕнӕй цӕрынц ирӕттӕ, уырыссӕгтӕ, хъуымыхъӕгтӕ, цӕцӕйнӕгтӕ, кӕсгӕттӕ, туркӕгтӕ, къариӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ. Ахӕм гыццыл горӕты фӕлмӕн цард куыд кӕнынц, уый та мӕздӕггӕгтӕн сӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны. Ӕмӕ мӕ фӕндид нӕ уазджытӕй фехъусын ӕмӕ базонын, цы сӕ иу кӕны. Цавӕр куыст цӕуы, цӕмӕй экономикон, политикон, хъӕууонхӕдзарадон, промышленнон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы горӕт рӕза ӕмӕ раздӕрау уа интернационалон? Мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг фарста систа. Ӕмӕ кӕд хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ ӕндӕр къабӕзтыл гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, уӕд Дзерассӕ бафиппайдта, ӕмӕ уый кӕддӕриддӕр афтӕ уыди. Мӕздӕг йӕ равзӕрдӕй ныры онг у интернационалон горӕт. Ӕмӕ, Эрик, дӕумӕ куыд кӕсы, ды мӕздӕггаг дӕ? Куыд уайы афтӕ, ӕмӕ уал адӕмыхатты лымӕнӕй бирӕ азты цӕрут, кӕрӕдзимӕ фау нӕ хӕссут ӕмӕ цӕстуарзон? Ӕз Мӕздӕгмӕ 20 азы размӕ рацыдтӕн цӕрынмӕ. Ды дзы нырма ӕрыгон цӕрӕг дӕ, нӕ? О, о. Мӕ куы рцыдтӕн, уӕд хъӕбӕр ныхасӕй загътон, зӕгъын, ирон дӕн. Цыдӕр чындзӕхсӕвмӕ бахаудтам мӕ зӕгъын, ирон дӕн. Мӕ мын хистӕртӕ бауынаффӕ кодтой. Ирон, дам, дӕ дам, тынг хорз у, фӕлӕ, дам, ам Мӕздӕджы ис ахӕм мыггаг, хуыйнынц там мӕздӕггӕгтӕ. Уӕхи афтӕ Адӕмыхатт. Мӕздӕггӕгтӕ. Мӕ абоны онг дӕр мӕ алыварс алыхуызон национтӕ цӕрынц, кӕрӕдзимӕ кӕрӕдзи мбарӕм, кӕрӕдзимӕ уынаффӕ кӕнӕм, кӕрӕдзимӕ иу хъуыддӕгтӕ кӕнӕм, ӕмӕ дзы ӕз нӕ уынын цы Иумӕ стут. Хъӕлӕбайы хабар дзы ӕз нӕ уынын. Ӕмӕ уый ӕз дӕр никуы фехъуыстон. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ загътон, мӕздӕггӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕцӕгӕйдӕр хицӕн адӕмы къорд сты, ӕдзухдӕр хицӕн кӕнут. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы, Артур, дӕ хъуыдытӕ дӕр мӕ базонын фӕнды, ды фылдӕр фӕсивӕдимӕ кусыс. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллонӕн цы бацамона йӕ гыццылӕй дарддӕр уый хӕсдзӕн. Ныртӕккӕ ды канд спортыл нӕ ахуыр кӕныс сывӕллӕтты, нӕ, фӕлӕ ма сын цавӕр зонд амоныс, царды зонд? Кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕз дӕр цыбырӕй радзурдзынӕн, Мӕздӕгмӕ куыд бахаудтон. Ӕмӕ та бафси. Мӕ мад у мӕздӕггаг, мӕ чындз ацыди Уӕллаг Фыййагдонмӕ. Мӕ-иу сабийы куы уыдтӕн, уӕд-иу скъолайы куыддӕр нӕ каникултӕ байдтой, афтӕ-иу мӕ мадырвадӕлтӕм мӕ фӕндаг скодтон. Мӕ раздӕр советон дуджы адӕм уӕддӕр кӕрӕдзи фылдӕр уарзтой, кӕрӕдзимӕ хуыздӕр цӕстӕнгасӕй кастысты. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Мӕздӕг уый тыххӕй. Ер, куы зӕгъӕм футболы тыххӕй, уӕд зӕгъдзынӕн афтӕ. Мӕнмӕ дӕр тынг бирӕ адӕмыхӕттӕй хъуымыхъхъӕгтӕ, сомихӕгтӕ, туркӕгтӕ, уырыссӕгтӕ, ирӕттӕ мӕ не хсӕн абоны онг никуыма уыди махӕн дӕр кӕрӕдзийыл цӕмӕй бахудӕм, кӕрӕдзийы ӕмбарӕм, кӕрӕдзийӕн ӕгъдау кӕнӕм. Вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ хистӕртӕ дӕр мӕм и, хистӕр къорд лӕппутӕ. Уыдон та мӕнӕ республикӕйы хъазӕм ӕмӕ арӕх фӕбадӕм, куы иу хӕдзары вӕййӕм уазӕгуаты, куы иннӕимӕ. Алчидӕр йӕхи ӕгъдауы тыххӕй фӕдзуры мӕ мах дӕр афтӕ нӕ хистӕртӕ ахуыр кодтой, ома цыфӕнды адӕймагимӕ куы уай, ома ирон чи нӕу, ахӕмимӕ, уӕддӕр ӕй хъуамӕ зонай, цы ӕгъдаумӕ цӕры ӕмӕ йын хъуамӕ аргъ кӕнай, уымӕн дӕр, ома худӕн никӕуыл и. Мӕ кӕрӕдзийы хъуамӕ уарзат, чифӕнды куы фӕуат дӕр, мӕ кӕрӕдзийыл гадзрахатӕй цӕмӕй макуы цӕуат. Ме рабоны бон дӕр афтӕ у нӕ хабар ӕмӕ кӕрӕдзийыл тынг ӕнувыд стӕм. Ома, уӕ сӕйраг миниуӕг у лымӕндзинад ӕмӕ хӕлардзинад, нӕ? Ӕрдӕбон Дзерассӕ йе рмӕджы скодта ахӕм гыццыл афӕлгӕст, ома дзы бирӕ ис цымыдисаг бынӕттӕ. Ууыл гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ уал уӕ афӕрсон, сымахӕн та уарзон бынӕттӕ цы сты Мӕздӕджы? Эрик. Бӕргӕ исчи Мӕздӕгмӕ уалдзӕджы куы рцӕуа, Уын йӕ тыгъд быдыртӕм ын куы акӕсай ӕмӕ мӕнӕ иронау ӕй куыд зӕгъон, фӕлӕ мӕнӕ сырх дидинӕг мак хуыйны. Зырзыраг. Ӕмӕ куыддӕр уый дидинӕг калын байдайы, афтӕ быдыртӕ сырх-сырхитӕг вӕййынц. Мӕ мӕ сывӕллӕттӕ алы аз дӕр ацӕуынц мӕ сӕ къамӕ уым фӕисынц. Смондаг мӕ кодтай. Азӕй азмӕ афтӕ кӕнынц. Уалдзӕджы нӕ уыдтӕн, Мӕздӕджы. Уӕвгӕ дзы иу-дыууӕ хатты йеддӕмӕ нӕ уыдтӕн, ӕмӕ уын ӕрдӕбон дӕр куы радзырдтон. Фыццаг хатт куы ацыдтӕн, уӕд уыди сӕрд, ӕмӕ уӕд та быдыртӕ цъӕх-цъӕхид адардтой, ӕрвхуыз. Ӕмӕ лыстӕггӕн кӕй хонынц, лен, уый дидинӕг калдта, ӕмӕ сӕм афтӕ кӕсгӕйӕ баззадтӕн. Уӕдӕ сырх куы кала, уӕд та ноджы диссагдӕр у. Артур, дӕуӕн та? Мӕнӕн та уарзон бынат у Терчы был. Нӕ сабийбонтӕ уым арвыстам, уым-иу Терчы сӕрты дӕр, уым тынг фӕтӕн у Терк. Мӕнӕ ам куыд у, Дзӕуджыхъӕуы афтӕ нӕу. Мӕ-иу дзы иу кӕронӕй иннӕ кӕрон ма ленк кодтам, стӕй фӕстӕмӕ. Мӕ сабитӕ уыдыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕйы цы баззайы, уый йын тынг адджын вӕййы. Мӕ абоны бон дӕр Иордӕм ӕрцӕуӕм, кӕм кӕсаг фӕхсӕм, кӕм цымӕ лӕджы ӕнкъарӕнтӕ иууылдӕр йӕ, куыд ӕй зӕгъон, лӕджы ферох вӕййынц иууылдӕр, йӕ мастдзинад дӕр, донмӕ кӕсгӕйӕ, мӕ баулӕфӕм уымӕ. Ӕмӕ кӕд миййаг спортсмен дӕр уымӕн сты, уӕд ленк кодтай, ныр та пуртиимӕ дух кӕныс. Ӕвӕццӕгӕн, о, футболмӕ гыццыл ерынмӕ уарзын. Лариса, дӕумӕ гыццыл ахсджиагдӕр фарста уыдзӕн. Хӕрзӕрӕджы ног азы размӕ куыд райхъуысти, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны, бӕлвырддӕр зӕгъгӕй та Мӕздӕджы районӕн ацы аз хъуамӕ радих кӕной 2 миллиард сомӕй гыццыл фылдӕр. Афтӕ фехъусын кодта экономикон рӕзты министр Томайты Хъазыбег. Ӕрдӕбон та Дзерассӕ дзырдта, ома Мӕздӕг рӕзы, фӕзыны алыхуызон уагдӕттӕ, арӕзтӕдтӕ, йӕ фӕлгонц дӕр ивы йӕ аивдзинад. Ды та дӕ муниципалон сконды депутат, ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, цӕуыл хардзгонд ӕрцӕудзысты ацы хца? Мӕн гъер куы фӕрсиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ адӕмӕн сӕ царды уавӕртӕ куыд хуыздӕр кӕной, стӕй сын куыстуӕттӕ дӕр куыд уа, афтӕ сӕ фӕнды. Гъер адӕммӕ хъусын, ӕмӕ адӕм афтӕ сӕ фӕнды. Ӕрмӕстдӕр асфальт ӕвӕрын, ӕрмӕстдӕр фӕндӕгтӕ аразын, улӕфӕн бынӕттӕ аразын нӕ, фӕлӕ ма куыстуӕттӕ дӕр сын куыд уа, афтӕ сӕ фӕндид. Уымӕн ӕмӕ цард рӕзы сомбоны ныфсӕй. Ӕмӕ сӕ сомбонӕй нӕ кӕстӕртӕн дӕр, нӕ фӕсивӕдӕн дӕр, хистӕртӕ дӕр куы уой ныфсджын, уӕд зӕрдӕрухсӕй цӕрынц. Ӕмӕ афтӕ зӕрдӕрухсӕй куыд цӕрой, уыцы ӕхца ууыл, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ программӕтӕ дзы и, ӕмӕ иууылдӕр арӕзт уыдзысты мӕнӕ стратеги кӕй хонынц, Мӕздӕджы социалон-экономикон стратеги, уой ӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕмӕ ӕххӕст кӕнынц ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ хъӕугӕ хъуыддӕгтӕ чи сты, ахӕмтӕ. Куыд ӕй зон, афтӕмӕй дыккаг хатт радих кодтой сымахӕн ӕхца стратегимӕ гӕсгӕ. О, о. Уый дӕр хуымӕтӕджы нӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕртӕ конд цӕуы. Мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав куыд загъта, бирӕ азты, дам, Мӕздӕгмӕ хуызӕнон цӕстдард нӕ цыдис, ӕмӕ, дам, ӕвӕццӕгӕн, мах хӕсджын стӕм уыдонӕй, ӕмӕ уый тыххӕй сӕм Уӕрӕсе дӕр нӕ ӕмбарынц, нӕ Мӕскуыйы дӕр нӕ ӕмбарынц, ӕмӕ уый тыххӕй цӕуынц, хъусынц нӕ ныхасмӕ ӕмӕ нын нӕ ныхас ӕххӕст кӕнынц. Ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын, науӕдз дыккӕгӕм азӕй фӕстӕдӕр хӕстонтӕ бирӕ уыдис, Мӕздӕджы дӕр нӕ, ӕмӕ махоты цыдысты танкӕй, ӕндӕр уӕззау техникӕйӕ. Фӕстӕмӕ дӕр-иу хӕлӕтдзагӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ мын афтӕ дыууӕрдӕм кодтой, стӕй адӕм дӕр, лыгъд адӕм чи уыдысты, уыдон дӕр иуырдӕм цыдысты, иннӕрдӕм цыдысты. Ӕмӕ тыхстысты ӕмӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕ нал ради уыцы ран цӕрын ӕмӕ бирӕтӕ Мӕздӕгӕй лыгъдысты, бирӕтӕ та хӕстон рӕттӕй лыгъдысты Мӕздӕгмӕ. Ӕмӕ гъер адӕмы бирӕ национ сты мӕздӕггӕгтӕ, фӕлӕ уӕддӕр аивтой адӕмы нацитӕ, нацитӕ аивтой. Ӕмӕ дзы иутӕ фӕфылдӕр сты, иннӕтӕ фӕкъаддӕр сты ӕнӕмӕнгӕй. Хӕстонтӕ дӕр дзы бирӕ цӕры, кусы, службӕ хӕссынц ӕфсады. Фӕлӕ мӕнӕ мах куыд фӕзӕгъӕм, рӕстӕгмӕ чи ӕрцӕуы цӕрынмӕ, Уымӕн йӕ зӕрдӕ нӕ зӕгъы, мӕнӕ ам истытӕ бындуронӕй аразон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр ӕд бинонтӕ вӕййынц ӕмӕ рӕстӕгмӕ рцӕуынц ӕмӕ та фӕстӕмӕ сӕ кӕдӕмдӕр арвитынц ӕндӕр рӕттӕм ӕмӕ та иннӕты рбарвитынц. Мӕ ахӕмтӕ дӕр дзы бирӕ ис, ӕмӕ мӕздӕггӕгтӕ уый зонынц, уым кӕддӕриддӕр ӕфсад уыдысты. Хонынц ӕй форпост, ӕмӕ кӕддӕриддӕр дзы ӕфсӕддонтӕ бирӕ царди. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы бирӕ ӕфсӕддонтӕ пенсийы куы рацӕуынц, уӕд Мӕздӕджы ӕрцӕрынц. Баззайынц. Баззайынц Мӕздӕджы, ӕмӕ йыл уӕд сӕ зӕрдӕ дӕр фӕриссы, ӕмӕ сӕ уӕд фӕфӕнды, цӕмӕй Мӕздӕг фӕхуыздӕр уа. Йе рӕфсӕддонты кой скодтай ӕмӕ мӕнӕн та мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, ис уӕм тынг аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ Уӕлахизы парк. Фарӕстӕм маймӕ куы фӕцӕттӕ кӕнӕм программӕты, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг ӕрхъуыды кӕнӕм, фӕлӕ нын ныртӕккӕ дӕр уыцы фадат ис ӕмӕ паркмӕ дӕр ӕркӕсӕм, цӕмӕй йӕ чи дзы нӕ уыди, уыдон дӕр ӕй феной. Уый фӕстӕ та нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон ерыс Малые города и исторические поселения 2021-ы Мӕздӕг рамбылдта грант 75 милуан сомы. Схардз сӕ кӕндзысты Уӕлахизы парчы аивдзинадыл. Парчы уыдзӕн алыхуызон улӕфӕн бынӕттӕ, ирхӕфсӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ, найӕн бынӕттӕ, кафе ӕмӕ концертон сценӕ. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай цы фӕндид фенын Мӕздӕджы цӕрджыты, куыд ма сӕ фӕндид сӕ горӕт саив кӕнын? Нӕ ныхас ӕртӕккӕ дарддӕр акӕндзыстӕм, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъдзынӕн нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Чи зоны нӕм ӕртӕккӕ кӕсынц мӕздӕггӕгтӕ дӕр. Мах та ныхас кӕнӕм Мӕздӕджы райрӕзтыл ӕмӕ йӕ аивдзинадыл, ӕмӕ кӕд искӕмӕ исты фарста кӕнӕ хъуыды, кӕнӕ фӕндон уа, уӕд уӕ алкӕй бон дӕр у ӕрбадзурын комкоммӕ телефонӕй не студимӕ 72 28 86. Ӕрдӕбон Уӕлахизы парчы кой скодтам ӕмӕ Мӕздӕджы аивдзинадыл. Ӕмӕ иугӕр стратегийы архайджытӕ стут, иугӕр ӕхца радих кӕнынц экономикон, социалон, ӕндӕр фарстатӕн, уӕд уал ныртӕккӕ гыццыл бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм горӕты аивдзинадыл. Ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы паркмӕ бацӕуыс дӕ фӕллад уадзынмӕ. Ӕмӕ кӕд рӕзы, мӕнӕ дзы ивдзинӕдтӕ дӕр ӕрцӕудзӕн, фӕзындзӕн дзы ног улӕфӕн бынӕттӕ, фӕзтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕддӕр ды дӕ мӕздӕггаг, ӕмӕ дӕу та цы фӕндид уыцы парчы фенын? Уыцы парк рагонӕй дӕр у адӕмӕн сӕ улӕфт кӕм суадзой, ахӕм бынат. Ӕмӕ цас фылдӕр адӕм цӕуой уырдӕм, уыйбӕрц сӕ инфраструктурӕ кӕй хонынц, уый цӕмӕй фӕхуыздӕр уа, уый цӕмӕй саразой, фӕндӕгтӕ йӕм фӕхуыздӕр кӕной, улӕфӕн бынӕттӕ дзы фӕфылдӕр уа, сабитӕн дзы цӕмӕй уа хъазӕн бынӕттӕ. Уыдон бӕргӕ хорз аиккой, фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы дзӕбӕх ӕм ӕркастысты, ссыгъдӕг кодтой парк нӕхъӕнӕй дӕр, фӕндӕгтӕ дӕр ӕм бадзӕбӕх кодтой. Бӕрӕгыл у, кӕй йӕм кӕсынц, уый. Фӕлӕ нӕ фаг кӕны сабитӕн, фылдӕр сабитӕн йӕ куыд саразой, ахӕм. Дӕ уый фӕндид, нӕ? Артур, дӕу дӕр афӕрсон. Ды, ӕвӕццӕгӕн, уыцы парчы ӕрдӕбон Терчы кой скодтай, ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй парк Теркмӕ хӕстӕг у. Ӕмӕ-иу дзы арӕх уыдтӕ. Ӕмӕ йӕ фӕлтӕртыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд ды фӕсивӕдимӕ фылдӕр ӕмбӕлыс, сӕ зондахаст сын хуыздӕр зоныс. Уыдоны та цы фӕндид парчы? Эрик афтӕ зӕгъы, ома, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрырдӕм фылдӕр здӕхт уа, нӕ? Дӕууӕттӕ та куыд фӕзӕгъынц кӕстӕртӕ? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, уыцы парчы нӕ фаг кӕны. Федералон программӕ гӕсгӕ ма дзы скодтой футболон фӕз. Футболон фӕз дзы скодтой теннисӕй, баскетболмӕ, волейболӕй бынӕттӕ кӕм хъазой, фӕсивӕд уыдон. Фӕлӕ кӕстӕртӕн нӕ фаг кӕны ахӕм кӕд гӕнӕн и, уӕд ма дзы ахӕм бынӕттӕ иу ӕртӕ куы саразиккой. Уымӕн ӕмӕ дзы тынг бирӕ адӕм вӕййы, гимнасттӕ дӕр уым вӕййынц. Мӕнӕ тхэквондойӕ чи сты, уыцы фӕсивӕд, гыццыл фӕсивӕд ома, сабитӕ. Мӕн бынат нӕ фаг кӕны, баскетболӕй чи хъазы, волейболӕй. Ер мах дӕр хъазӕм мӕнӕ Аланский премьер-лигӕй, Аланон лигӕй. Ӕртӕ азы стӕм, мӕнӕ тренировкӕтӕ вӕййынц уым. Нӕхи уым фӕцӕттӕ кӕнӕм. О, бонцухӕй. Мӕ дзы иу сывӕллӕттӕ куы уыдысты, уӕд-иу рацыдыстӕм. Мӕнмӕ сывӕллӕттӕн уӕддӕр, куыдӕй зӕгъон, мах хистӕр фӕлтӕр стӕм ӕмӕ уыдонӕн мах бынат куы нӕ кӕнӕм, уӕд. Сӕ сомбон куыд уыдзӕни? Ӕмӕ ма хӕрзцыбыр фарста ратдзынӕн, уымӕн ӕмӕ нӕм ныртӕккӕ рекламӕ раттын хъӕуы. Ныртӕккӕ бирӕ паркты ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕтты кӕнӕ сӕхи хуылфы, кӕнӕ та сӕ алыварс вӕййынц кафетӕ, цавӕрдӕр дуканитӕ, адӕймаг кӕм акомдзаг кӕна, ахӕм. Сымахмӕ гӕсгӕ уый раст у ӕви гыццыл дарддӕр уой, цӕмӕй фӕлладуадзӕн бынӕттӕ чъизи ма кӕной? Сымахмӕ гӕсгӕ куыд растдӕр у? Парчы хъуамӕ Мӕнмӕ уой гӕсгӕ ӕви? хъуамӕ дарддӕр уой. Хъуамӕ дарддӕр уой, уый тыххӕй ӕмӕ кӕм уыцы бынӕтты адӕм сывӕллӕтты кой нал фӕкӕнынц. Сыгъдӕгдзинады домӕнтӕ уӕд тынг сӕ цӕст нал фӕдарынц, нӕ? Ды дӕр афтӕ хъуыды кӕныс, Артур? О, афтӕ у, уый дӕр. Ис дзы ӕртӕ ахӕм ӕхсӕнад кафе, ресторантӕ сты ӕмӕ йӕ кӕрӕтты сты бацӕуӕнты. Иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй, иннӕ та сказкӕтӕ бынтон дард у. Ӕмӕ фӕз у уӕгъд. О, сыгъдӕг у, тынг ӕм зилынц, стыр у. Гъер 60 гектарӕй фылдӕр у йӕ иумӕйаг фӕз. Уым ис дон, уым ис къанӕуттӕ, уым ис бассейн, бирӕ цыдӕртӕ дзы ис. Ӕмӕ ай-гьай дӕр се ппӕтыл аххӕссын тынг зын у. Тынг зын. Ӕмӕ герой кӕй рамбылдтам, уый уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ тынг Ӕмӕ иугӕр ӕртӕккӕ 60 гектары у загътай, уӕд ма ноджыдӕр фестырдӕр уыдзӕн, иугӕр уым сӕ цӕст фӕдардтой ӕмӕ сӕ радих кодтой. Уый. Ӕппӕт 60 гектары ис саразӕн ма ноджыдӕр, фӕстӕдӕр спортивон бынат, бынат дзы ис, ӕмӕ сӕ уыдон улӕфынмӕ цӕмӕ цӕуынц. Мӕздӕджы тӕвд у, ӕмӕ адӕймаг фӕагуры аууон ӕмӕ доны был. Ӕмӕ дзы дӕттӕ дӕр ис, аууон дӕр дзы ис, ног бӕлӕсты дӕр дзы садзынц ӕмӕ сӕм зилынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы ӕрдзон хъӕздыгдзинад, дон дӕр ӕмӕ бӕлӕстӕ дӕр, аууон дӕр, уыдон дӕр куыддӕр ӕгъдауӕй, ӕвӕццӕгӕн, проектмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр кӕндзысты ӕмӕ сӕм адӕм куыд цӕуой, афтӕ. Ӕхсызгон мын у, уӕ хъуыдытӕ кӕй ӕргом кӕнут, уый. Фӕлӕ эфиры домӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ ныртӕккӕ дыууӕ минуты хъуамӕ равдисӕм рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Нырма ныр чи рбадт йӕ телевизорты цур, уыдонӕн ма иу хатт зӕгъӕм, уӕ изӕр хорз, а изӕры ныхас кӕнӕм Мӕздӕджы райрӕзтыл ӕмӕ мӕздӕггӕгтыл. Программӕйы агъоммӕ цӕуылдӕрты аныхас кодтам, ныртӕккӕ та мӕ бӕстондӕрӕй ӕрныхас кӕнын фӕнддзӕн экономикӕ цӕмӕй рӕзы, фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы къабӕзтыл. Ӕмӕ сусӕггаг дӕр нӕу, кӕддӕриддӕр Мӕздӕджы район уыди ахӕм фӕлхасадон къӕбиц. Дыргъӕй, халсарӕй, гагадыргъӕй, мӕнӕуӕй ахӕм хъӕздыг стут, ӕмӕ суанг советон рӕстӕджы хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕз ӕй уыйбӕрц нал ӕрййӕфтон, фӕлӕ хъуыды кӕнын, ӕфсӕстат кӕд ӕгас республикӕ нӕ уыд йӕ фылдӕр хай. Ныртӕккӕ ӕрдӕбон загътам лыстӕггӕны тыххӕй дӕр, дидинджыты тыххӕй дӕр, фӕлӕ фылдӕр цавӕр куыст цӕуы хъӕуон хӕдзарады, Ларисӕ? Мӕздӕджы район фӕхонынц хъӕууонхӕдзарадон район, уымӕн ӕмӕ дзы ис зӕхкусӕн зӕххытӕй сӕ фылдӕр хай нӕ районы. Ис дзы ахӕм зӕххытӕ 66 000 гектары ӕнхъӕлдӕн. Ӕз мӕн сферӕ нӕу, мӕ сӕ хӕсдзӕбӕх нӕ зонын, фӕлӕ уӕддӕр иу уойбӕрц уыдзысты. Ӕмӕ Мӕздӕгӕн йӕ климат афтӕ у, ӕмӕ тӕвд у, уыйбӕрц тӕвд, ӕмӕ мӕнӕ куыд дзырдтой агрономтӕ, специалисттӕ, бирӕ хатты нӕм-иу семинартӕ дӕр уыдис, ӕмӕ, дам, Мӕздӕджы сӕнӕфсир ӕмӕ помидортӕ афтӕ адджын вӕййынц климаты тыххӕй, ӕмӕ, дам, иу ран дӕр афтӕ не срӕгъӕд вӕййынц, Мӕздӕджы куыд срӕгъӕд вӕййынц, о. Ӕмӕ дзы сӕн дӕр ӕндӕр сӕны завод дӕр дзы уыди, йӕ сӕнӕн дӕр, дам, ӕндӕр ади, ӕмӕ йӕ помидорты томатӕн дӕр, дам, ӕндӕр ади. Гъер афтӕ куы акӕсӕм, уӕд сӕнӕфсирӕн дӕр ӕмӕ помидорӕн дӕр, иннӕ халсартӕн дӕр хъӕуы дон. Ӕрмӕст хъарм тӕвд нӕу, фӕлӕ ма тӕвд кӕм уа, уым дон дӕр дон хъӕуы, цӕмӕй зӕхх Ма Терк хӕстӕг у, ис дзы къанау Терско-Кумский, ӕмӕ уырдыгӕй дон уагътой быдыртӕм бирӕ азты дӕргъы. Ӕмӕ уыдоны фӕрцы истой хорз тыллӕг. Хер фехӕлди, мӕнӕ иу дӕсмӕ-ссӕдз азы дӕргъы фехӕлди уыцы ирригацион системӕ, мелиораци дзы нал ис. Стӕм хатт иуӕй-иу зӕхкусджытӕ бахардз кӕнынц се хца, цӕмӕй дон кӕнӕн техникӕ балхӕной ӕмӕ цӕмӕй сӕ кӕй ныссагътой, уыцы зайӕгойтыл дон кӕной. Гъер нӕм ӕрӕджы фӕзынди, дзургӕ арӕх кодтой, фӕлӕ сӕ тынг фӕндыди нӕ агрономты дӕр, зӕхкусджыты дӕр, цӕмӕй нӕм ногӕй сӕнӕфсир фӕзына. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ уыйбӕрц ыл хъӕуы бахардз кӕнын, цӕмӕй йӕм дон бауадзай, уый у тынг. Ӕмӕ кӕд миййаг уымӕн Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад дӕр ӕркаст уыцы фарстамӕ, иугӕр дӕхӕдӕг райдыдтай сӕнӕфсиры кой кӕнын, ӕмӕ та уый дӕр ног азы хӕдразмӕ ӕви йӕ тӕккӕ фӕстӕ бӕрӕгбӕттӕ ныффидар кодта уынаффӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны Мӕздӕджы Цӕгат Ирыстон хаст ӕрцыди авд регионмӕ сӕнӕфсиры куыст кӕм кӕндзысты, уыдоны номхыгъдмӕ. Фӕлӕ сымах уыцы куыст раздӕр дӕр кодтат, ныртӕккӕ дӕр ис фӕлварӕны хуызы сымахмӕ ӕмӕ Кировы районы. Ӕндӕр мӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы районты ахӕм ӕнтыстджын куыст никуы кӕнынц. Фӕлӕ дӕхӕдӕг иу аххосаг загътай, ома дон фаг нӕй. Ӕндӕр ма цӕуыннӕ? Цӕуыннӕуал кӕнынц сӕнӕфсир? Йӕ хӕдзар сӕнӕфсир кӕмӕн зайы, уый йӕ зоны. Бирӕ нӕ лӕууы, нӕ? Ӕмӕ стыр тыллӕг куы сисай, уӕд ӕй бакусыныл хъӕуы. Кӕнӕ дзы сӕн кӕнын хъӕуы, кӕнӕ та дзы сок кӕнын хъӕуы, кӕнӕ йӕ ӕнӕуи уазалы сывӕрын, цӕмӕй йӕ фӕстӕдӕр бахӕрын кӕнын. Йӕ куыст сӕ кӕмӕй бакусой, ахӕм консервон завод нӕм нӕй. Ӕмӕ хӕстӕг кӕдӕмдӕр ӕй ласын хъӕуы. Ӕмӕ йӕ цалынмӕ бахӕццӕ кӕнай, уӕдмӕ уымӕн дӕр ахӕм техникӕ хъӕуы ӕмӕ рӕсугъдӕй куыд ныххӕццӕ уа йӕ бынатмӕ, йӕ температурӕ дӕр, йе вӕрӕнтӕ дӕр. Ӕмӕ сӕнӕфсир у, ну, куыд ӕй зӕгъӕм, тӕргайгӕнаг. Афтӕ мӕ фуфуйыл фӕкӕнынц, цӕмӕй йӕ дзӕбӕх рӕсугъдӕй бакусой йыл. Гъемӕ ис дзы ахӕм кусджытӕ, хъӕуты цӕрджытӕ, кӕцытӕ ма куыстой колхозты сӕнӕфсирдонты ӕмӕ специалисттӕ дӕр сты, зонынц ӕй, куыд хъӕуы кусын сӕнӕфсиримӕ, уый. Фӕлӕ сӕм афтӕ цӕгӕйдӕр паддзахадӕй гыццыл ӕххуыс куы уаид ӕмӕ ахӕм кусӕнуӕттӕ куы скӕниккой ӕмӕ сӕнӕфсиры кӕм скӕной, кӕм ыл бакусой, ӕмӕ дзы ног продукци куыд рауадзой, афтӕ. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, уымӕн ӕмӕ экономикӕйы къабӕзтӕ, хӕдзарадты къабӕзтӕ нӕ цардыуаджы афтӕ баст сты ӕнгом кӕрӕдзиуыл ӕмӕ иуӕн ӕнӕ иннӕмӕй дарддӕр цӕуӕн нӕй. Сӕнӕфсиры кой райдыдтам кӕнын ӕмӕ хъӕуы кӕнӕ уазалгӕнӕнтӕ, кӕнӕ йӕ куыстгӕнӕн. Мӕнӕуы куыст кодтат ӕмӕ уӕм ныр фӕзындзӕн хорӕмбырд кӕнӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Сӕнӕфсиры кой скодтам, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай помидортӕ уый, о, се ппӕт дӕр сын сӕ кой зонынц. Фӕлӕ ма йӕ ӕз гыццылӕй дӕр хъуыды кӕнын ӕмӕ-иу базары ӕлхӕдта мӕ мад, мӕ фыд харбызтӕ. Харбызтӕ мӕ неситӕ, мӕздӕггаг. Ныртӕккӕ сымах куы афӕлгӕсут быдыртыл ӕмӕ хи хӕдзарӕдтӕм, уӕд фылдӕр цӕрджытӕ цавӕр куыст кӕнынц? Халсарты ӕмӕ дыргъты ӕви фосы куыст? Абон куы акӕсай, уӕд фылдӕр цӕргӕ чи кӕны Мӕздӕджы, уыдон фылдӕр пъамидорты куыст кӕнынц, сӕ фылдӕр. Пъамидор ӕмӕ джитрийы куыст. Уый, ӕвӕццӕгӕн, зонынц ӕмӕ Зонгӕ тыххӕй дӕр нӕ, фӕлӕ сӕнӕфсирӕн йӕ куыст дӕргъвӕтин у. Абонӕй куы ныссадзай, уӕд сӕнӕфсир фыццаг хатт иу ӕртӕ, цыппар, фондз азы фӕстӕ дӕ бон уым ӕрӕмбырд кӕнай. Уый тыххӕй ма йӕ куыст зын у ӕмӕ йӕ рӕзгӕ дӕр Уыцы иу аз дзы тыллӕг нӕ сисдзынӕ. Мӕ уый тыххӕй адӕм фылдӕр куыст кӕнынц помидор ӕмӕ джитрийы куыст. Стӕмтӕ, стӕмтӕ харбыз кӕддӕр байтауынц. Ома та ногӕй раздӕхтыстӕм уыцы ныхасмӕ. Къабӕзтӕ афтӕ ӕнгом баст сты кӕрӕдзиуыл ӕмӕ дарддӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Помидорты кой цӕмӕн кӕнынц, куыст цӕмӕн кӕнынц, уымӕн ӕмӕ йӕ уыцы-иу аз сисдзынӕ. Сӕнӕфсирты куыстуӕттӕ куы байгом кӕной, колхозтӕ, совхозтӕ, исты хӕдзарӕдтӕ, уӕд иуырдыгӕй куысты бынӕттӕ фӕзындзӕн, иннӕрдыгӕй та тыллӕгмӕ фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы. Ӕмӕ та ууыл дӕр ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ сарӕзта афӕлгӕст хъӕуон хӕдзарадыл ӕмӕ куыд уый та цы сбӕрӕг кодта. Мӕздӕджы цӕрджытӕ бӕстонӕй архайынц хъӕууон хӕдзарадты. Сӕрмагонд министрады специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, Мӕздӕджы стӕм адӕм кӕнынц фосы куыст ӕмӕ уыцы хъуыддаг ӕнӕмӕнг хъӕуы аивын. Ӕртӕ азы размӕ грантты программӕты фӕрцы фылдӕр адӕм райдыдтой фермӕты куыст кӕнын. Министрады кусджытӕ фембӕлдысты ӕппӕт хӕдзарадты сӕргълӕуджытимӕ ӕмӕ ӕрныхас кодтой сӕ дарддӕры куыстыл. Бамбарын сын кодтой, цӕуыл ма хъӕуы бакусын, цӕмӕй фермертӕ грант рамбулой, уый. Уӕдӕй абонмӕ уавӕр цас фӕхуыздӕр, уымӕн ӕвдисӕн хъуамӕ уа хӕдзарӕдтӕн сӕнтыстджын куыст. Уыимӕ ма ивгъуыд азы кӕрон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы пресс-службӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг Мӕздӕджы сараздзысты хорӕмбырдгӕнӕн. Уый фӕрцы ма районы фӕзындзӕн уӕлӕмхасӕн куысты бынӕттӕ. Зӕхкусджыты та сӕ тыллӕг дард ласын нал хъӕудзӕн. Цавӕр ивддзинӕдтӕ ма цӕуы районы хъӕууон хӕдзарады, уый нӕ уазджытӕ хуыздӕр зонынц ӕмӕ сын ныхасы бар. Мӕхицӕй та зӕгъдзынӕн, сӕвзӕрд уавӕрмӕ гӕсгӕйӕ, фидарӕй зӕгъӕн ис, республикӕйы разамынд алцыдӕр кӕй аразы, цӕмӕй районты цӕрджытӕн уа ӕнцондӕр, республикӕйы экономикӕ та рӕза. Уый дӕр сусӕг нӕу, мӕ хъӕуон хӕдзарад ӕмӕ промышленность сты экономикӕйы рахӕцӕнтӕ. Артур, мӕ ныхас ӕвӕццӕгӕн дӕумӕ уыдзӕн. Ӕрдӕбон Дзерассӕ загъта, стӕй сымах дӕр бафиппайдтат, уӕддӕр Мӕздӕджы районы фылдӕр кӕнынц зайӕгойты куыст. Фосимӕ къаддӕр кусынц. Дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн? Зайӕгойты уымӕн ӕмӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг цас хъуыды кӕнын, мӕ гыццыл ерынмӕ. Ис дзы хъӕу Луковский. Мӕ уыцы хъӕу иууылдӕр кӕнынц помидормӕ джитрийы куыст. Алкӕмӕ дӕр дзы ис йӕхи цӕхӕрадӕттӕ ӕмӕ рагуалдзӕг ныссадзынц, мӕ сӕ уӕй кӕнынц, мӕ рдӕбон мӕнӕ Эрик куыд загъта, помидормӕ джитрийӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Ома, алчидӕр куыд ӕнцондӕр у, ууыл Куыд ӕнцондӕр ӕмӕ куыд тагъддӕр у, ууыл архай. Ер раздӕр харбызы куыст дӕр кодтой къариӕгтӕ фылдӕр. Ну, ныр дӕр кӕнынц, фӕлӕ дзы уыйбӕрц нал и. Фӕлыгъдысты уыдон дӕр Мӕздӕгӕй. Цӕмӕннӕ йӕ зонын, фӕлӕ раздӕр уыдон кодтой иууылдӕр. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ды уарзыс зӕххимӕ кусын? Зӕххимӕ уарзын, уарзын. Ӕмӕ ды та фылдӕр цы фӕкусыс уӕд? Хи хӕдзары цӕрыс? О. Цӕхӕрадоны дӕ Ис мӕм цӕхӕрадон, мӕнмӕ дӕр алы тыллӕг зайы, бӕлӕстӕ дӕр мӕм и, дыргъбӕлӕстӕ, сӕнӕфсир дӕр мӕм ис кӕрты. Фос нӕ дарыс? Фос сын ӕй дарын. Ома, ӕмткӕй Дзерассӕ куыд загъта, афтӕмӕй стӕм исчи кӕны фосы куыст Мӕздӕджы районы, нӕ? Ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ фос фылдӕр куы дариккой, уӕд уый районӕн дӕр пайда нӕ уаид, уӕхи ӕхсыр, дзидза, нӕлхӕ. Уаид пайда, фылдӕр кӕнынц фосы куыст хъӕуты. Мӕнӕ Хъызлары. Гыццыл дарддӕр чи уыдон, нӕ? О, Хъызлары, хъуымыхъхъӕгтӕ, мӕнӕ Висолӕйы дӕр ирон лӕппутӕм ис. Ну, се ппӕтмӕ нӕ, фӕлӕ сӕм уыдон дӕр мӕнӕ иу-дыууӕ азы бӕрц дарынц, фоскуыст кӕнынц. Ӕхсызгон у. Уыимӕ фылдӕр ӕрыгӕттӕ райдыдтой се ргом здахын, нӕ, раст уын барын? Уый ӕхсызгон у. Ӕрдӕбон хуымӕтӕджы нӕ загътон, ома экономикӕйы фыццаг рахӕцӕнтӕ сты хъӕуон хӕдзарад ӕмӕ промышленность. Ӕмӕ кӕддӕр Мӕздӕджы районы тынг бирӕ куыстуӕттӕ уыди. Ӕз сӕм куы ркастӕн, уӕд сӕ афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ алцыдӕр зонын, фӕлӕ сӕ номхыгъд егъау уыди. Ӕмӕ хуызджын промышленность, сӕнтӕуадзӕн, дзидзассӕн комбинат, дзулы заводтӕ, целлюлозон гӕххӕтты, хъӕбӕр гӕххӕтты фабриктӕ, бирӕ-бирӕ ныр сӕ мӕздӕггаг узортӕ, хуыйӕн фабриктӕ, уыимӕ иу нӕ уыдысты, фӕлӕ цалдӕр консервгӕнӕн заводтӕ. Ныртӕккӕ сӕ нымайгӕ дӕр нӕ фӕуыдзынӕн, сӕ номхыгъд егъау у. Ныртӕккӕ куы акӕсӕм промышленнон уавӕрмӕ, уӕд зӕрдӕмӕдзӕугӕ у, Ларисӕ? Ӕви хуыздӕр хъуаг? Зӕрдӕрисгӕ у. Уымӕн ӕмӕ Зӕгъер экономисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй абон Мӕздӕджы баззади аст куыстуаты. Ӕдӕппӕтӕй? Ӕдӕппӕтӕй, о. Уыдон дӕр сты стыр не сты, егъау не сты, бирӕ кусджытӕ дзы нӕй. Куыд статистикӕ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ дзы кусы нӕ кусӕн хъом адӕмӕй 2% онг промышленности мидӕг. Фӕлӕ уӕддӕр фароны ӕхцаимӕ абарстон, ӕмӕ мӕнӕ ацы аз, дыууынӕм азы, кӕд бирӕ цыдӕр цӕлхдуртӕ уыди мӕнӕ пандемийӕйы тыххӕй, уӕддӕр фӕфылдӕр сты се фтиӕгтӕ уыцы аст куыстуатӕн. Кӕд нудӕсӕм азы райстой сӕ продукцийӕ 800 милуанӕй сомӕй фылдӕр, уӕд ацы аз та райстой, ӕвӕццӕгӕн, 900 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕмӕ уыдонӕй бюджетмӕ дӕр цӕуы ӕфтиӕгтӕ. Ӕмӕ хер ацы аз хъуамӕ 100 милуанӕй фылдӕр бахастаиккой бюджеты алы къӕпхӕнтӕм сӕ фиддонтӕ. Уый дӕр гыццыл нӕу, чысыл нӕу, фӕлӕ дӕхи загъдау раздӕры куы сӕ абарай, уӕд. Раздӕримӕ абаргӕйӕ Ӕмӕ дӕумӕ куыд кӕсы, ды уӕддӕр паддзахадон кусӕг дӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ се сног кӕнын ӕнцондӕр у ӕви ногтӕ саразын? Се сног кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцондӕр нӕу ӕмӕ хъӕугӕ дӕр нӕу, уымӕн ӕмӕ цард размӕ цӕуы ӕмӕ гъер зӕгъӕм, уыдис дзы ремзавод ӕмӕ уым цы машинӕтӕ уагътой, уыдон нал сты. Нӕуджытӕ ис ӕмӕ цӕмӕй ног машинӕ рауадзай, уый тыххӕй йын хъӕуы, йе та йын детальтӕ рауадзай, уый тыххӕй хъӕуы бынтон хӕрзнӕуӕг оборудование, техникӕ. Ӕмӕ уыдӕттӕ ныртӕккӕ паддзахад куы нӕ кӕна, уӕд мӕнӕ Мӕздӕджы Ирыстоны дӕр, ну, махмӕ дӕр ис амалджын адӕм, фӕлӕ уыйбӕрц амалджын не сты, цӕмӕй уыйбӕрц ӕхца бахардз кӕной ӕмӕ ахӕм завод ногӕй саразой. Нӕй дзы уыйбӕрц. Сӕ бӕстыхӕйттӕ ма баззадысты, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хорз сты, фӕлӕ уыцы бӕстыхӕйтты, ӕвӕццӕгӕн, баулӕфын хъӕуы ӕндӕр цард. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ регионты, мӕнӕ Цӕгат Кавказы, ӕвӕццӕгӕн, Фӕскавказы уыдонимӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ Мӕздӕг у бирӕ фӕндӕгты астӕу. Мӕнӕ афтӕ ӕлхынцъ, зӕгъгӕ, нӕ, афтӕ ӕлхынцъ сты Мӕздӕгыл бирӕ-бирӕ фӕндӕгтӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ирайнӕгтӕ дӕр уый тыххӕй ӕрбацыдысты, равзӕрстой Мӕздӕг сӕ куыстуат саразынӕн. Гъемӕ уыцы экономикӕ сахуыр кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ дзы мӕнӕ ныр дзы хъуыдногӕй, ӕвӕццӕгӕн, райдайын хъӕуы, цы куыстуӕттӕ нӕ хъӕуы гъеныр Мӕздӕджы мидӕг. Ӕмӕ сӕ сбӕлвырд кодта? Ӕмӕ нӕ йӕ зонын, ахӕм аналитикон куыст, ӕвӕццӕгӕн, ничи кӕны, уымӕн ӕмӕ Мне афтӕ амалхъом адӕм, ис нӕм дзӕбӕх дзидза ссӕн. Дзидзайы куыст чи кӕны, ахӕм? Богачев дзидзайы куыст чи кӕны, ахӕм куыстуат ӕмӕ ӕнтыстджынӕй кусы, алы конкурсы дӕр архайы, ӕнтыстджынӕй архайы, фӕлӕ уый у ӕрмӕстдӕр йӕхӕдӕг, йӕхӕдӕг Богачев. Дарддӕр та ӕндӕрхуызон куыстуат Ӕмӕ экономикӕйӕн та пайдадӕр куыд уыдзӕн? Ермана Богачевы хуызӕн фылдӕр хи куыстуӕттӕ куыд уа, ӕви егъау куыстуӕттӕ саразын ногӕй? Цӕмӕй кусӕн бынӕттӕ уа, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, егъау куыстуӕттӕ хъӕуы. Горӕты райрӕзтӕн, районы райрӕзтӕн хъӕуы егъау куыстуӕттӕ. Мӕнӕ раздӕр-иу афтӕ дзырдтой, градообразующее предприятие, зӕгъгӕ. Ӕмӕ гъер ахӕм хъӕуы, цӕмӕй размӕ цӕуӕм, уый тыххӕй. Размӕ цӕуыны кой скодтай, стӕй фидӕныл дӕр ныхас кӕнӕм, ӕмӕ ам та ӕнӕбафиппайгӕ нӕй уый, ӕмӕ нӕ фидӕн сты ныры кӕстӕртӕ. Йе фарсмӕ дӕр ис не хсӕн ахуыргӕнӕг ӕмӕ дӕу дӕр афӕрсон. Мӕздӕджы хӕрзӕрӕджы байгом 500 бынатӕн скъола. Дзерассӕ нӕ ныртӕккӕ уый тыххӕй дӕр радзурдзӕн гыццыл фӕстӕдӕр. Фӕлӕ фыццаджыдӕр уал Дӕумӕ гӕсгӕ, рӕзгӕ фӕлтӕр тырнынц сырӕзын, сахуыр кӕнын ӕмӕ Мӕздӕгмӕ ныццӕуын фӕстӕмӕ? Хъыгагӕн, бӕргӕ афтӕ нӕу, уымӕн ӕмӕ сын кусӕн бынӕттӕ нӕ вӕййы. Ногӕй та уавӕртӕ, нӕ? О, уавӕрты тыххӕй мӕ фылдӕр баззайынц, чи кӕм ахуыр кодта, уыцы бынӕтты. Ер фылдӕр дзы тӕккӕ фӕсивӕдӕй чи рбаздӕхы, уыдон иуылдӕр чи фсадмӕ ацӕуы по контракту, чи дзы кусы мӕнӕ милицӕйы, ӕндӕр дзы ахӕм куыстуӕттӕ нӕй. Хи куыстуӕттӕ дзы бирӕтӕ байгом кӕнынц, ӕви уымӕн дӕр куыд фӕзӕгъынц сӕрӕндзинад хъӕуы? Уымӕн дӕр сӕрӕндзинад стӕй хъӕуы фӕрӕзтӕ уый тыххӕй дӕр, мӕ се ппӕты бон нӕу. Ӕмӕ уӕд фӕсивӕд ӕртӕккӕ цы куыстгӕнӕг сты сӕ фылдӕр? Фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр ис, мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕд чи сты, ӕфсадӕй чи ссыди, уыдон иууылдӕр цӕуынц афтӕ мӕнӕ ӕфсадмӕ, о, сӕ фылдӕр. Ӕндӕр дзы мӕнӕ милицӕмӕ, полицӕмӕ, о, ӕндӕр нӕй сын. фадӕттӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, спорты фӕндагыл куыд ацӕуой, уымӕн та гӕнӕнтӕ ис, уымӕн ӕмӕ Мӕздӕджы дӕр сарӕзтой физкультурон-спортивон фӕзтӕ, алыхуызон секцитӕ дзы ис, уӕд тхэквондисттӕ, уӕ футболисттӕ дӕр хъуыстгонд сты. Фӕлӕ спорты уавӕр ахӕм у, ӕмӕ афтӕ дӕнцӕгӕн зӕгъӕм, 10 адӕймагӕй иу рацӕудзӕн размӕ. 100 адӕймагӕй. 100 адӕймаг. Цавӕр спорты хуыз уа, уымӕ гӕсгӕ дӕр о. Спорты райрӕзтӕн, цӕмӕй спорты фӕндагыл ацӕуой сывӕллӕттӕ, уымӕн ныртӕккӕ ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ ис ӕви ма ноджыдӕр бакусын хъӕуы? Ноджыдӕр ма хъӕуы бакусын. Фаг не сты, нӕ? Уымӕн ма фаг не сты. Мӕнӕ ер Алани футболон академи бакодтой, мӕ дзы Мӕздӕгӕй кӕд нӕ рӕдийын, уӕд дзы фондз лӕппуйы райстой. 16 азы кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Мӕ уый дӕр Мӕздӕгӕн у тынг стындзинад. Тынг ӕнтыстдзинад. Фӕлӕ бӕргӕ, се ппӕты дӕр фӕнды, фӕлӕ уыдонӕн дӕр нӕй уыйбӕрц фадат. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕумӕ гӕсгӕ, цавӕр секцитӕм фылдӕр хъӕуид ӕргом аздахын? Раст куы зӕгъон, уӕд ӕртӕккӕ Мӕздӕджы, ома мӕнӕ мӕхӕдӕг футболы тренер кӕй дӕн, уый тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ футболы секцимӕ, стӕй уӕд мӕнӕ тейквондисттӕ чи сты, уыдонӕн дӕр тынг ӕнтыстдзинӕдтӕй. Мӕнӕ художественон гимнастикӕмӕ чи цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕ дӕр, уыдонӕн дӕр куы сӕм уаид паддзахады рдыгӕй цӕстӕнгас хуыздӕр, уӕд Ӕмӕ йе уынаффӕ кӕй рахастой, ома ног ахуыры азы алы скъолайы дӕр хъуамӕ уой физкультурӕйы футболы уроктӕ. Уыцы хъусынгӕнинагыл та куыд сӕмбӕлдтӕ? Дӕхӕдӕг дӕр футболист дӕ? Уый мын у тынг ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ сывӕллон йӕ гыццылӕй спорты куы нӕ архайа, уӕд у фыццаджыдӕр лӕмӕгъ. Уымӕй цавӕр лӕг хъуамӕ рауайа? Уымӕн ӕмӕ мах мӕнӕ нӕхӕдӕг сабитӕй хъуыды кӕнӕм, мӕнӕ Эрик дӕр махмӕ скъолайы ахуыр кодта Фыййагдоны ӕмӕ-иу ӕддӕмӕ рацыдыстӕм, ӕмӕ нын фӕз дӕр нӕ уыди, футболон фӕз. Мӕ-иу ӕм хуырыл хъазыдыстӕм, кӕуыл-иу цы дзабыр уыди. Мӕ уӕддӕр афтӕ-иу цӕмӕ дзырдтой, хъӕуы чи цӕры, уыдон фидардӕр сты. Уымӕн мӕ-иу кӕм чи фос дардта, змӕлыдысты. О, чи хос кӕрдынмӕ цыди, мӕ хъӕууон лӕппутӕ фидардӕр вӕййынц, ома. Фӕлӕ та ам ӕнӕбафӕрсгӕ нӕ фӕуыдзынӕн, футболӕй фылдӕр хъазынц лӕппутӕ. Чызджытӕ та цы фӕуой? Ис нӕм чызджытӕ дӕр Мӕздӕджы. Уыдон дӕр футболӕй хъазой? Ис ахӕм Ома уыцы урокты рӕстӕг чызджытӕ цы Нӕ кусдзысты? чызджытӕ махмӕ Мӕздӕджы ис волейбольный командӕ. Волейбол, о. Ӕмӕ тынг арӕх рамбулынц мӕнӕ республикӕйы, тынг арӕх рамбулынц, цӕуынц. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ерынтӕккӕ дӕр сты, ӕгъгъӕлдӕн Ставрополмӕ ацыдысты иу ӕртӕ боны размӕ. Нырма нӕма здӕхтысты, значит, ӕмбулынц сабыргай-сабыргай. Ома ды дӕр куыд дохтыр разы дӕ, цӕмӕй физкультурӕ, футболы уроктӕ фылдӕр Дыууӕ уой? къухӕй раздӕн. Цогӕй? Ма кӕд дӕр футболӕй хъазт уарзыс? Уӕдӕ ды та цавӕр спорты хуыз уарзыс? Ӕз мӕнӕ гыццылӕй мӕ футболӕй хъаздзыстӕм иумӕ, ӕндӕр афтӕ зӕгъгӕ мӕнӕ спорт зӕгъгӕ нӕ ницы. Ахуырадыл дзурын райдыдта ӕмӕ та ногӕй байхъусӕм Дзерассӕмӕ, бацӕттӕ нын кодта цалдӕр ӕрмӕджы ӕмӕ сӕм радыгай кӕсдзыстӕм, цы ныхас цӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ уал ахуырадыл. Фарон ноябры кӕрон Мӕздӕджы байгом кодтой скъола. Ис дзы бынат 500 сывӕллонӕн. Ахуыр дзы кӕндзысты ӕрмӕстдӕр райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Раздӕр дзы сывӕллӕттӕ дыууӕ фӕлтӕры кӕй ахуыр кодтой, уымӕ гӕсгӕ-иу фӕстаг урок фӕцис изӕры ӕхсӕз сахатмӕ ӕввахс. Ахӕм фӕтк та специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзӕр ахады сывӕллоны рӕзтыл. Скъола арӕзт ӕрцыд национ проект Ахуырадмӕ гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай ма районы сӕххӕст кодтой регионалон программӕтӕ. Сарӕзтой физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс Мӕздӕджы, фельдшерон-акушерон пункт Октябрьскӕйы. Мӕздӕджы район рӕзты фӕндагыл кӕй цӕуы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай фидӕнмӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Мӕздӕджы цӕрджытӕ? Ӕмӕ мӕ ӕрфӕнды, цӕмӕй Дзерассӕйы дзуапп фарстайӕн дзуапп раттат. Цӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут, цӕмӕй Мӕздӕг рӕза, аивдӕр кӕна? Ларисӕ. Хъомыладон куыст хъуамӕ уа хуызӕнон. Ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, цӕмӕй нӕ дзӕбӕх фӕсивӕд, нӕ зондджын фӕсивӕд хорз зонындзинӕдтӕ райсой ӕмӕ фӕстӕмӕ Мӕздӕгмӕ ӕрцӕуой, цӕмӕй Мӕздӕг уыдоны фӕрцы дӕр дарддӕр къахдзӕфтӕ кӕна. Афтӕ уый у хъомыладон куыст, цӕмӕй хӕсджынӕй сӕхи. ӕнкъарой. Мӕнӕ мӕн мӕ схъомыл кодтой, мыл бахардз кодтой, ӕмӕ фӕстӕмӕ рцӕудзынӕн мӕ хӕс бафидон мӕ райгуырӕн зӕххӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дӕуӕн дӕр ӕнӕзонгӕ нӕу уыцы хъуыды, ома скъолайыл кӕддӕриддӕр дыууӕ хӕсы ӕвӕрд уыди: ахуырад ӕмӕ хъомылад. Уымӕ гӕсгӕ мӕ фарста дӕумӕ уыдзӕн, цавӕр хъомыладон куыст цӕуы ныртӕккӕ скъолаты, цӕмӕй ныртӕккӕ уыцы ныхас арӕх хъуысы, фӕлӕ патриотизм, зӕгъгӕ, нӕ, цӕмӕй патриоттӕ уой ныры бӕлвырд дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй сӕ фӕстӕмӕ фӕнда сӕ фыдыуӕзӕгмӕ ӕрыздӕхын, уым кусын, уым лӕггад кӕнын ӕмӕ районы рӕзтыл кусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хъуамӕ уыцы хабарыл кусой, мӕнӕ куыддӕр скъоламӕ бацӕуынц сывӕллӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый афтӕ у. Стӕй сын хъуамӕ уа, иу хатт ма зӕгъдзынӕн, фӕсахуыр кӕм сахуыр вӕййынц мӕ уӕлдӕр ахуырад кӕм райсынц, мӕ сын цӕмӕй кусӕн бынӕттӕ уа. Уый ахуыры фӕстӕ, фӕлӕ цалынмӕ ахуыр кӕнынц, уӕдмӕ та сывӕллонимӕ хъуамӕ цавӕр куыст цӕуа? Хъомыладон куыст. Хъомыладон куыст. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ома, ир бирӕ дзы цӕры алы хуызы адӕм, нӕ? Мӕ ӕз афтӕ зӕгъдзӕн, алы адӕмыхатт дӕр сӕ сывӕллӕттимӕ куы кусиккой, мӕнӕ се гъдауыл, кӕмӕ сӕ цы гъдау и. Ер, мӕнӕ ирон адӕм бирӕ зонын ахӕм бинонтӕ ӕмӕ мад, фыд ирон, мӕ йӕ сывӕллонмӕ уырыссагау дзуры. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Иннӕ адӕмыхӕттӕм фӕкӕсын, мӕ хӕдзар нӕ дзурынц уырыссагау. Дзурынц ӕрмӕстдӕр сӕхи взагыл, сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ӕмӕ алчидӕр йе гъдауыл хӕцы. Мӕ алы хатт дӕр уый фӕзӕгъын, ирон адӕмӕн се гъдау ӕвзӕрдӕр нӕу. Ӕмӕ хъуамӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, бинонты хсӕнӕй цӕуы сӕ хъомылад. Мӕ фыццаджыдӕр бинонты хсӕн хъуамӕ цӕуа. Эрик, ды та цы бафтаудзынӕ Дзерассӕйы фарстӕн? Мӕнӕ уырыссӕгтӕм иу хорз уафӕцыди, где родился, там и пригодился, зӕгъгӕ. Мӕ цӕмӕй фӕсивӕд фӕстӕмӕ ахуыр куы кӕной, ахуыр фӕстӕ фӕстӕмӕ цӕмӕй рыздӕхой сӕхи районмӕ, сӕхи уынгмӕ, сӕ мадӕлтӕм, уый тыххӕй хъӕуы скӕнын афтӕ, цӕмӕй сын уа кӕдӕм рыздӕхой ӕмӕ цы куса дарддӕр. Ома цӕрӕн бынӕттӕ, куысты бынӕттӕ. Ма уый та йӕ тӕккӕ райдиан у. Сывӕллонӕн йӕ мад уарзондзинад куы нӕ радта йӕ гыццылерынмӕ, уӕд стӕй сывӕллон йӕ мад дӕр нӕ уарздзӕнис. Мӕ гӕсгӕ район дӕр афтӕ у. Уӕлдай нӕу, сывӕллӕттӕм дзӕбӕхӕй куы кӕсой скъолаты, куы сын дӕттой мӕнӕ спортмӕ, автобусӕй зӕгъай, хъӕу сӕ цӕуын искуыдӕм, хо, хӕринаг хорз кӕной, сывӕллонӕй куы ӕмбара, хорз цӕры, ӕмӕ сомбон йӕхӕдӕг дӕр уыдзӕнис, уым бахъӕудзӕнис уыцы бынаты, уӕд уый дӕр фӕстӕмӕ ӕрцӕудзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Сывӕллӕттыл дзурын райдыдтам фидӕныл ӕмӕ цӕмӕй фидӕн рӕсугъд ӕмӕ райдзаст уа, уый тыххӕй та, ӕвӕццӕгӕн, рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ уой ӕнӕниз. Фыццаджыдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр рӕзгӕ фӕлтӕр, стӕй сӕ хистӕртӕ, цӕмӕй сӕ кӕрӕдзийӕн сӕ бон фӕкӕсын уа. Цӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады уавӕр хуыздӕр уа, уый тыххӕй дӕр районы цавӕрдӕр куыст цӕуы ӕмӕ та ногӕй не ргом Дзерассӕмӕ аздӕхӕм. 2019 азы Мӕздӕджы сарӕзтой ӕмӕ кадджын уавӕры байгом кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады уагдон, ис дзы поликлиникӕ ӕмӕ рынчындон. Ацы цаумӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты цӕрджытӕ иууылдӕр. Корпустӕ аразын райдыдтой 2010 азы, фӕлӕ ӕхца алцӕй фаг нӕ уыдысты. 2017 азы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ поликлиникӕ бахастой социалон-экономикон рӕзты номхыгъдмӕ. Районы рынчындоны бындурыл ма фӕзынд республикон офтальмологон центр. Раздӕр-иу Мӕздӕджы цӕрджыты сӕ цӕстытӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ хъуыд Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын. Ныртӕккӕ та районы ис хъӕугӕ дохтыртӕ ӕмӕ алыхуызон аппараттӕ ӕмӕ техникӕ. Фӕлӕ фӕзыны фарст, Мӕздӕджы районы хъӕугӕ специалисттӕ фаг сты? Кӕд нӕ, уӕд кӕцы къабӕзты ӕмӕ уавӕр аивынӕн цавӕр куыст цӕуы? Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, бирӕ хӕттыты хъусӕм, ома байгом кодтам ног ахуыргӕнӕндӕттӕ, ног уагдӕттӕ, медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Мӕ уал фыццаг фарста дыккаг дзӕрӕйон уыдзӕн. Цы техникӕйы ифтонг стут, уый фаг у ӕви ма уӕддӕр хъуаг ӕййафут? Техникӕ бӕргӕ дзӕбӕх техникӕн радтой фарон дӕр. Фарон ацы аз дӕр нӕм хъуамӕ ӕрцӕуай дзӕбӕх техникӕ, ног компьютерный томографтӕ. Бирӕ нын ныфсӕвӕрдтой ацы аз дӕр. Кусынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Хъӕудзӕн ма нӕ, куыннӕ нӕ хъӕудзӕнис. Йе зӕгъӕм, ныртӕккӕ цӕмӕй хъуаг ӕййафут? Хъуаг тынг ницӕмӕй, фӕлӕ размӕ кӕсын хъӕуы. Размӕ кӕсын хъӕуы. Уый тыххӕй ма Мӕздӕджы районы алы аз дӕр минмӕ ӕрдӕгмӕ ӕввахс сывӕллӕттӕ райгуыры. Цы хорз у. О, ӕмӕ нӕ гыццыл гуырӕндон тынг гыццыл у. Иннӕ аз ма нын баныфс ӕвӕрдтой, саратдзысты нын дзӕбӕх стыр специалисттӕ дӕр нын нӕ фаг кӕны уыдон. Уый мӕ сӕйраг фарста уыди. Чи уӕм куса, ахӕм специалисттӕ уӕм ис? Нӕ специалисттӕ бӕргӕ дзӕбӕх сты. Ирын нӕ Ома фаг сты? Нӕ куыстмӕ гӕсгӕ куы зӕгъон, уӕд нӕ специалисттӕ, бирӕ специалисттӕ нӕм ахӕм специалисттӕ ис, ӕмӕ Мӕскуыйы цыфӕнды больницӕмӕ дӕр рынчындонмӕ бацӕуӕд ӕмӕ кусдзӕни ӕмӕ дзы ппӕлгӕйттӕмӕ ницы кӕндзысты. Фӕлӕ нын фаг дӕр нӕ кӕнынц. Йӕ зӕгъӕм, цавӕр специалисттӕ хъуаг стут? Иууылдӕр специалисттӕ цыдӕриддӕр нӕниздзинады архайы, уыцы специалисттӕ нӕ алы дӕр хъӕуынц, отделени дӕр хъӕуынц. Ӕмӕ уым цӕмӕй ӕрыгон специалист ӕрбацӕуа кусынмӕ, уый тыххӕй йӕ къух истӕмӕй фӕрогдӕр кӕндзыстут? Бӕргӕ нӕ бон куы уаид, фӕлӕ абоны рӕстӕджы махӕн нӕ бон афтӕ нӕу. Ис нын фарон программӕ нын уыдис земский врач, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдон 16 адӕймаг бафыстой контракт ӕмӕ ӕрцыдысты махмӕ кусынмӕ. Уымӕй дарддӕр ницы, ома районы бон ницы. Уый ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, ахуырады та? Ахуырады дӕр зӕгъдзынӕн афтӕ фылдӕр хъӕуы ахуырады ахуыргӕнджытӕ дӕр фылдӕр куыд уой. Арӕх фехъусӕн вӕййы, ма Мӕздӕджы районы нӕ фаг кӕны нӕ фаг кӕны, нӕ фаг. Хъусынгӕнинӕгтӕ дӕр вӕййы. Нӕ дзы фаг кӕны. Ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕйрагдӕр та ирон ӕвзаджы. Ирон ӕвзагӕй сӕ къухыл банымайӕн ис. О, нӕ фаг кӕны ахӕм. Мӕ цот хъуамӕ цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнат ӕмӕ Мӕ сӕ афтӕ хъахъхъӕнӕм, афтӕ. Афтӕ у? О, афтӕ сӕ хъахъхъӕнӕм. Ларисӕ, ӕмӕ цӕмӕй ӕрыгон специалист дард районмӕ цӕуа, уӕддӕр афтӕ баззади. Ныр хӕстӕгдӕр фестут, фӕлӕ уӕддӕр, цӕмӕй цыфӕнды район, дардмӕ дӕр ма уӕд, фӕлӕ районмӕ цӕуа кусынмӕ, уый тыххӕй дӕумӕ гӕсгӕ цы бакӕнын хъӕуы ӕмӕ уӕ бон цы у раттын ӕрыгон специалисттӕн, цӕмӕй смондаг уа ӕмӕ сымахмӕ рцӕуа? Адӕймаг фылдӕр рацӕуынц фӕсивӕд. Мӕнӕ куыст ын ис ӕмӕ ацыди иуырдӕм, нӕ? Ӕмӕ йӕ уӕд хъӕуы ӕрмӕстдӕр цӕрӕнуат нӕ, фӕлӕ бинонтӕ куыд сараза ӕмӕ уым уидӕгтӕ куыд ауадза, афтӕ. Ахӕмӕй. Ома рӕстӕгмӕ нӕ, фӕлӕ куыд Рӕстӕг у, цӕмӕй мӕнӕ дыууӕ аз бакуыста, фондз аз бакуыста, фӕстӕмӕ ацыдис, ӕмӕ уый фӕстӕ зӕгъы, гъер уырдӕм цӕмӕ ацыдтӕн, мӕ царды бонтӕ йӕм арвыстон ӕмӕ амонд дӕр не ссардтон. Фӕсмон кӕна. О, Гъемӕ уый дӕр тынг ахсджиаг фарст у, цӕмӕй ӕрыгон адӕймаг йӕ амонд ссара. Мӕ куы рцӕуы ног адӕймаг, уӕд зонгӕ дӕр никӕй фӕкӕны, хӕстӕджыты дӕр чи зоны, нӕ йын вӕййы. Ермах Ӕцӕгӕлон ныхас ирон ӕвзаджы чызджытӕ нӕм 12 азы размӕ ӕрцыдысты. Афтӕ ахуыргӕнджытӕй кусынмӕ. Ӕмӕ сӕ ныхасмӕ ӕрбахуыдтам, мӕ семӕ базонгӕ стӕм. Ӕмӕ мын афтӕ мыггӕгтӕ-мыггӕгтӕ гӕсгӕ хӕстӕг ӕрвадӕлтӕ кӕмӕн уыди, кӕмӕн уыдысты, уыдонимӕ сӕ бахӕстӕгдӕр кодтон, базонгӕ кодтам. Ӕмӕ сын загътам, амонд хӕстӕджытӕ ис, мӕ афтӕ ма зӕгъут хӕстӕджытӕ. Лымӕндӕрӕй цӕрут, нӕ? Ӕмӕ дзы бирӕтӕ сӕ амонд ссардтой, иу дзы мах хӕдзары дӕр ис. Ӕмӕ ерыс мӕздӕггӕгтӕ сты. Баззадысты биноныг сты, нӕ? Лариса, Артур, Эрик, стыр бузныг уын, абон рӕстӕг кӕй ссардтат, мӕнӕм кӕй ӕрбацыдыстут. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ӕрыгӕттӕ сымахмӕ фылдӕр ргом кӕй здахдзысты, Мӕздӕг кӕй бауарздзысты ӕмӕ дзы кӕй ӕрбынӕттон уыдзысты. Ӕз та уал се ппӕтӕн дӕр зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ та ногӕй фембӕлдзыстӕм иннӕ къуыри.